Devak abiri lo kacharli adim dolo, kongchunbang jasemet chepaduklo, lake Arnam ahirjume alanglong dolo. Lapuson abang itum along kedo ke Arnam ahirjume thepik binonglo dei. Ta nonke kongchunbang itum along pen dampo pu alam arjulonglo. Arjulonglo. Alang keklem tekang alam ning do-e, prai un-e si do. Athe ningkan 10 an lapha un-e pin akam keklem pitanglo. Alang keklem keme kechepaduk ajoine mekkri buve un-e kechepadipo pu ahut ke seta dam nangkokpo. Nonke ta ajat non nangchetengneri netum aphan ke dei. Athe kethe keding rong rup kejui adim penak ladak itum NKBA along ke. Nangli kardom kardi, alun atomo, pinkhat pinlar, bidi sore nangchepachoibom nangji. Dampri dampro chingki chethansi, kai ateng akachinghon peklangsi, ansi nang akanghon alam netum ta chematha damsi, bangso ning kangsam ning karong kachematha kaike jut un-edetji. Ning dole nang ne kangchekchek, lake nang keparelo. Ning dole la nang arni arve kachechak ke nang methang ale aphan kali. NKBA ta asap bake ale doji meme pu aphan. Kaike kajadisi kengkam kachejor abang ke. Ako ning dolangle la nang kavulu amekkri ke NKBA aphan akangjinso dei. Ta nonke kopujilang, nang ta damvek nangkok pu ke ja. Mai, mai, ining ta rengno tolo. Mo nohok le dam seta itum aphan akanghon asonthot Arnam itum aphan kaike eke ora kachinghon ason itum chinghon thubom lapen chetong thubom nang. Dame jume pensi NKBA pen nangchepadidunlo. Dedicate to our Executive Secretary B. Teron. Kardom. Chirolo.